No nii, tere kõigile! Tegemist on siis järjekordse koolielu töövahendite juhendite ülevaatusega ja neid on toimunud siis igas kuus, nii et kes tahab neid vanu asju üle vaadata, sest ega need töövahendid ju nii kiiresti ei vanane, siis tegelikult on nad kõik üleval. Et ma ei tea, kuidas selle veebiseminari info teieni jõudis, aga ma kohe panen teile chatti linki, kus on olemas meie veebiseminaride arhiiv ja ka tänasest veebiseminarist teeme me salvestuse, nii et siis on võimalik kõike ka üle vaadata. Nii, link läks teile chatti. Aga märtsikuu oli siis juhendite ja igasuguste vahendite osas kuidagi väga rikas. Et kui on olnud nii, et meil on 4 või 5 juhendit, siis seekord lisandus lausa 11 erinevat juhendit, mis on kohe päris palju ja väga palju juhendeid tuli siis kas haridustehnoloogidelt või koolielu aine ekspertidelt või siis lausa õpilastelt. Nii et selle üle on mul ka hea meel, et kui te ka täna siin näete neid juhendeid ja teil endal on midagi, mida te tahaksite teistega jagada, siis kõik on oodatud, siis aprillikuus ma tutvustan juba teie juhendit kõigile, aga tänased teemad siis panin siia ette, et märksõna pilvest Tuxedost räägime, siis tulid ka juhendid veel Google Docsi ja Google Formi kohta, mida me nüüd siin õppima ei hakka, aga näitan asja üle. 2 täiesti tuttuut vahendit, My Brainshark ja Present Me, et ma usun, et need on paljude jaoks uued live binders, millest on varem ka juba juttu olnud. Siis päris mitu, vist seal oli lausa 4-5 erinevat töölehtede loomise generaatorit, mis sobivad eelkõige lasteaiaõpetajatele ja algklassiõpetajatele ja siis midagi ka iPadi sõltlastele või siis tahvelarvutite sõltlastele. Comics Head on siis selline rakendus, millega saab teha koomikseid, saab teha Android-tahvli peal, saab iPadi peal teha ja saab ka veebipõhiselt teha. Aga alustame, et kõigepealt jälle tuletan teile meelde, et on olemas selline portaal koolielu ja kõik need asjad, millest ma täna räägin, pärinevad siis sealt töövahendite osast, et sinna siis igas kuus lisandub midagi uut ja põnevat ja samuti siis soovitan üle vaadata ka alati, et neid vanu asju, sest et noh, et mis ühe jaoks uus, teise jaoks vana ja mis teise jaoks vana, see jälle teise jaoks uus. Nii, aga nüüd ma teen niimoodi, et ma kohe varsti jagan teiega ka oma ekraani, aga võtame ühe slaidi veel ette. Et räägin selle vahendi natukene ära ja siis näitan, kuidas ta töötab ka. Et tere veel neile, kes siin lisandusid, et tegemist on siis Andreas Preisfröndi poolt tehtud juhendiga, ja siin on nüüd selline saladuslik noormes Rakverest, kes minu andmetel on veel õpilane, aga on siis juba teist korda juhenditega meie ees. Ja seekord on ta teinud siis juhendi sellisele keskkonnale nagu Tuxedo ja kui nüüd nendest asjadest rääkida, siis tegemist on sellise märksõna pilve loomise vahendiga. Ja võt ma ei tea, kas teie olete oma töös kasutanud mingisuguseid keskkondi, millega on võimalik luua märksõna pilve. Nende pilvede mõte on siis selles, et ma võtan mingisuguse teksti, panen selle märksõna pilvesse ja siis ma saan vastavalt sellele, kuidas siis selles tekstis sõnu on. Selle tekstis on siis suuremalt need sõnad, mida on rohkem. Nii Wordle, ja mainitakse kohe Wordle, see on selline kõige levinum, selle kohta on ka koolielus juhend olemas, aga äkki keegi on veel midagi proovinud, midagi veel põnevat. Aha, näete, Aimil on muidugi kõik proovitud, võt Aimi on selline tõsine vahendite fänn, et tema jõuab kõik asjad läbi proovida. Minu jaoks oli see vahend, mida ma teile nüüd praegu näitan uus, ma seda proovinud ei olnud, aga meeldis ta mulle päris hästi. Võtan nüüd ma jagan teiega juba oma ekraani ja ma lähen nüüd sinna koolielu portaali. Nii, teie peaksite ka see nüüd nägema ja siin on siis see juhend, et arvutis peab olema siis veel Microsoft Silverlight tarkvara, et mina pidin ka selle endale alla laadima
ja ma võtan lahti kohe ja näitan, et kuidas see asi siis käib. Et veebi aadress on siin olemas. Natukene võtab aega. Ja võimalusi on siin päris palju. Esialgu on nagu üks selline näide siin olemas. Aga kui ma nüüd siis võtan siit, klõpsan selle loadi peale ja ma nüüd tahaksin siis mingisuguse teksti sisse panna, siis siia ma võin panna ka veebilehe aadressi. No prooviks, võtaks näiteks koolielu uudised, vaatame, mis ta sealt tõmbab. Nii, veebilehe aadressi või siis võin ma ka panna mingisuguse teksti. Ja meie näiteks Gustav Adolfi gümnaasiumis oleme kasutanud sellisel viisil, et õpilased kirjutavad mingi väikse kirjandi, siis sisestavad selle teksti siia, kopeerivad ja siis vaatavad, kui ma nüüd siia submit nupu peale panen, siis vaatavad, et kui palju siis seda sõna, kui palju neid sõnu esineb ja siis parandavad natukene, et kui on mingid sõna väga palju. No näete, siin on kohe siis näha, mis siis praegu koolielus aktiivne on. Et kui ma lähen mingi sõna peale, siis ta läheb natukene suuremaks ja ma saan seda vaadata. Aga võt siin on siis ka terve hulk veel igasuguseid võimalusi. Et siin kale, siis ma saan muuta neid värve. Ja siis on siin ka erinevad teemad, et te ütlesite, et Wordlit olete kasutanud. Et siin on samamoodi, et võin selle asja enda jaoks palju roosamaks teha. Või siis kui roosa ei ole ikkagi minu värv. No siis midagi siniste toonidega näiteks. Siis saab muuta siin ka fonti, valin sellise, mis mulle sobib, katsetan, vaatan, õpilastele väga meeldib selliseid asju teha. Saab valida ka seda, et kuidas need sõnad on joondatud, et kas nad on horisontaalselt ja vertikaalselt või ükskõik kuidas. Et see on teine kord, on oleneb, milleks ma neid märksõnapilvi kasutan, et vastavalt sellele ma siis selle panen. Nii, ja siis on layout siin. Muudab nüüd kohe ära, kui ma selle peal klõpsan ja vahetab jälle neid asukohti. Aga siin on veel üks tore asi nagu shape ja tegelikult ma saan valida, et kuidas mul need sõnad selles pilves on, et missugune see kujund on. Et võt, see on nüüd selline asi, mida nüüd iga märksõna pilve puhul ei ole. Et no näiteks, et ma tahan, et need sõnad on pirnikujulised. Nii, siis võtab natukene aega. Nii, ja nüüd ongi mul see asi siis niimoodi pirnikujuliselt, et väga selline visuaalselt ilus, miks mitte teha ka mingisuguseid kaarte kujundada. Ja kui rääkida nüüd ütleme siis vanematest õpilastest, kas kusagil ülikoolis või täiskasvanutest, siis ma olen kuulnud, et seda märksõnapilve kasutatakse väga palju selleks, et tuua välja mingisuguste selliste suuremate tekstide ja artiklite nagu tegeliku sisu. Et ma tean, et Meeri Sild rääkis mulle, et kuidas tema inglise keeles näiteks gümnaasiumiga kasutab, et võtab ühe Ameerika presidendi kõne, paneb sisse ja võtab teise Ameerika presidendi kõne ja siis tuleb väga ilusti, tuleb nagu välja see, et, no, et kuhu need poliitikud siis üldse tüürivad. Siis on siin olemas ka history, see tähendab, et kui ma nüüd ikkagi otsustan, et see pirn ei olnud see ja mulle meeldib see roosa, siis ma saan minna tagasi ja siis on olemas siin ka erinevad need igasugused optionid veel, et neid on nagu hästi palju, et mida ma siin kasutan ja mida ma ei kasuta ja kui palju mul neid sõnu on ja nii edasi, et siin te peate lihtsalt nagu seda asja katsetama ja võimalik on ka mingisuguseid sõnu ära jätta. Et võt tihti tehakse nii, et, no, et näiteks ma panen skip, et ma side sõnu näiteks ei arvesta või midagi sellist. Et võt seda on ka alati küsitud, et kuidas nagu sõnu ära võtta, et siin on samamoodi võimalik mingitest sõnadest loobuda. Ja siis on siin veel igasugused taustad ja kõik muud, nii et, no, et tegelikult neid võimalusi on päris palju. Ja kui ma olen siis oma selle pirniga hakkama saanud ja klõpsan siit save ja share, siis näete, et tegelikult ma saan selle pildiga endale arvutisse laadida päris erinevates formaatides, et JPG ja PNG ja IMGUR veel siin. Nii. No ja näete, JPG puhul on ka nii, et ma saan täiesti ka suurust valida, et kui suur ta mul on. Et ma nüüd väga suurt praegu ei taha. No siis ma pean talle nime ka panema. Ja salvestan ta endal kuhugi arvutisse ja siis on see asi mul olemas. Nii, nüüd öeldakse, et on edukalt salvestatud, et võiks poodi külastada ja kõike muud. Aga siin on ka olemas näiteks võimalus, et ma panen
ta veebi, panen talle nimed ja kõik muud asjad, saan sellise eraldi aadressi, siis saan kohe printerisse saata, kui tahan. Ja ootame, mis siin siis, siin on ka mingid advanced asjad veel, nii et noh, et näete, need, kes on sellised suuremad möllajad, siis nende jaoks on ka igasuguseid lisavõimalusi siin olemas. Nii et noh, et minu mõelest selline igati tore vahend, mida kindlasti tasub kasutada. Nii ma lähen nüüd uuesti siia keskkonda, Big Blue Buttonisse vaatan, kas on teil äkki tekinud siin küsimusi selle kohta. Et tundus üheks ole lihtne, keegi võib-olla äkki proovis juba järele ka, kuidas see asi töötas. No nii, tundub, et kõik hakkasid möllama, et tegutsemine käib. Aga juhend on siis koolielus olemas, kes tahab kasutada, vaadake, tehke ise, soovitage oma õpilastele, kolleegidele ja kindlasti on sellest vahendist kasu. Nii, aga liigume edasi. Ja järgmine asi, et, no, et nüüd öelge mulle, et kes on kasutanud Google Docs ja Google Formi. Ma arvan, et siin vist te võite isegi käega märku anda, et siin on vist väga palju neid, et vist praktiliselt ei olegi neid, kes ei ole kasutanud. Ja praegusel hetkel on ta tõesti selline kõige mugavam pilvepõhine kontoritarkvara ja on olemas siis tegelikult, kui ma võtan nüüd lahti selle koolielus selle töövahendi, siis on olemas Google Drive'il. Nii, nüüd natukene brauseri onnib siin. Et Google Drive'il on olemas kohe päris mitu juhendit. Ma lähen selle Google Formi juurde. Et ma usun, et teie saite selle lehe vist ilma probleemideta lahti, et seal on juhendeid lausa mitu tükki. Ja jällegi, et kes on nagu ise kasutanud, siis nende jaoks ei olegi see nii oluline, aga jälle, et kus siis võtta või kellele soovitada, sest kuigi meie jaoks on nüüd meeletult palju neid juhendeid ja kõiki olemas, siis on ikkagi palju neid, kelle jaoks on uus. Ja Anneli Rum tegige meile siis kaks juhendit juurde. Et siin on näiteks siis tema loodud juhend, kuidas luua Google Formi ja jagada siis seda Google Drive'is. Nii et ta on selle oma õpetajate jaoks teinud selline väga lihtne ja loogiline ja kui teil on tunne, et teie õpetajal võiks seda vaja minna, siis kindlasti näidake. Et no, et minu näiteks õpetasin tänagi ühte õpilast, kuidas siis teha oma ankeeti ja ega ta ka kohe hakkama ei saanud, aga annad juhendi ette ja kohe on olemas. Nii et ma arvan, et nendel ma nii palju ei peatu. Just, ja Siret ütles, et vormis on võimalik siis lisada nüüd ka pilti ja videot. Nii, et te saite üle kuulata siis Sireti selle My Brainshark juhendi ja tõesti need on väga vajalikud asjad, et mina enamasti oma juhendid teen sellega, et ma lihtsalt salvestan ekraani. Aga väga paljud õpilased ja õpetajad tänapäeval kasutavad seda peale loetud, helindatud juhendite võimalust. Ja võt need on nüüd täiesti nagu kaks uut võimalust. Et väga pikka aega on õpetajad kasutanud VoiceReady keskkonda. Ma ei tea, kui palju teile see tuttav on. Et see oli vahepeal väga populaarne, aga praegu on tal vist tasuta, saab teha viis esitlust. Et ma tean, et My Brainsharkis oli see siis palju võimalusi, oli palju rohkem ja siis nii nagu Siret alustas, siis see Present Me oli tegelikult siis selline veidi vähemate võimalustega, aga võt alati oleneb see kõik siis nendest õpilastest või inimestest, kes seda kasutavad. Et kindlasti soovitas Siret kasutada seda My Brain Sharki. Nii, aga ma lähen siit edasi, sest juhendid on olemas, et te saate neid kõiki asju vaadata. Ja siis, kellel ruudud ei kao, siis ma liigun nüüd oma hiirega siia üles ja näitan teile nüüd, et kuhu te peaksite siis vajutama, et teil on, et need ruutude juures on teil selline nagu minimiseerimisnupukene, nii nagu kui te tahate tavaliselt oma akent alla panna, et kui te mitme aknaga töötate, et te saate panna endal lihtsalt selle vaate alla, selle desktopi jagamise alla ja siis te näete siin all slaide.
siis peaksid need ruudud, nad ei kao ära, vaid te lihtsalt panete nagu selle akna alla. Siis te seda näete. Nii, aga ma nüüd lähen edasi, et kui paljud on tuttavad sellise vahendiga, nagu seda on LiveBinders? Et selle keskkonna selline suur eelis on see, et ta võimaldab nagu päris palju teha, tal võimaldab igasuguseid kogumikke luua, panna linke kokku, panna faile kokku ja on neid, kes on sellest keskkonnas suures vaimustuses ja on neid, kes ütlevad, et tegelikult välimuselt on see asi kole. Et mõnes mõttes on tegemist nagu sellise kodulehe keskkonnaga, on neid, kes on kasutanud seda oma linkide kogumiseks ja on neid siis, kes on teinud ka sinna lausa oma e-portfoolio. Ja ma tean, et uues uudiskirjas, mis on välja tulemas, on ka eraldi juhend siis LiveBindersile ja Laine Aluoja saatis selle juhendi siis ka koolielu portaali. Et soovitan kasutada ja vaadata, et kes tahab siis mingisuguseid, see on nõnda nimetatud siis nagu sellise virtuaalse kaustiku tegemine või midagi siis sellist, et ma võtan oma asjad ja hakkan siis sellega tegutsema. No ja mõnes mõttes jah, nagu NetVibes, aga lisaks veel see, et ma saan siia juurde panna ka kõik linkid ja failid ja pildid ja ma loon näiteks õpilastele mingisuguse sellise õppematerjalide kogu, kus kõik need asjad sees on, nii et selle poolest on võimalusi palju. Aga nagu ma ütlesin, kõigile see välimus ei meeldi. Ja siis on ilmus nüüd, ma ei tea, kas te lugesite kahte koolielu artiklit, mida siis Tiia Salm ja Tuuli Koitjärv kirjutasid. Ma panen need linkid ka siia, et kui nad jäid teil kahe silma vahele, et tegemist on siis selliste keskkondadega, mis võimaldavad teha neid nõnda nimetatud väljaprinditavaid töölehti. Ma ei tea, millal te ise tegite mõne väljaprinditava töölehe. Et need, kes on võib-olla algklassiõpetajad, need on rohkem teinud, aga no muidugi miks mitte, et ka ülikoolides, eks ole. Et on meeletult palju neid erinevaid generaatoreid ja võt nemad kaks tubli õpetajat on neid nüüd väga palju välja otsinud ja nende kahe artikli hulgast ma siis korjasin ka välja 4 tükki, et panna need juhendid siis otse kooliellu. Et võite korra need artiklid ka üle vaadata, et minu mõelest nad on väga tänuväärse töö ära teinud. Üks hull lugu, mis on, et nüüd ma saan ka öelda, et kui lapsed trükkisid korra meil venekeelsel klaviatuuril tähti ja ütlesid, et nüüd ma tean, mida minu vanaema tunneb, siis mina saan nüüd öelda, et nüüd ma tean, mida tunnevad kõik need, kes inglise keelt ei oska ja peavad neid erinevaid veebikeskkondi kasutama, sest paraku hästi palju nendest keskkondadest, mida nad nüüd välja tõid, on saksakeelsed. Ja saksa keel, noh, kellel on nüüd saksa keel, siis õpitud keel, nemad võivad öelda yes, et noh, et super, et see on täpselt nende jaoks, need, kelle jaoks siis saksa keel, noh, võtta Aimi ütleb kohe yes, et need, kelle jaoks ei ole, siis noh, võtta mina ka, ma nüüd eile siis vaatasin need juhendid veel üle ja õppisin ja mõtlesin, et mida me siin täna teiega võiksime teha ja siis ka ma pean teile ausalt tunnistama, mul olid juhendid lahti ja just sellepärast, et ma ei saanud saksa keelest aru. Ja nüüd viimane vahend, et tegelikult mina olen üritanud minna sellele lainele, et pakkuda rohkem erinevaid töövahendeid just nutiseadmetele ja ise siis rohkem keskendunud iPadile, aga alati vaadanud ka, kas midagi on olemas siis Androidile. Ja jäi silma selline tore rakendus nagu Comics Head, millel on olemas nõnda nimetatud see light-versioon, mis on siis tasuta ja mida saab kasutada, aga millel on päris palju võimalusi, et ta ei olegi nüüd nii hirmsasti ära nutitud, et saab tegutseda küll. Ja lisaks siis sellele ma proovisin ka oma Android-telefonis seda koomiksit teha ja töötas ka sellisel viisi. Aga see keskkond töötab ka ilusti tegelikult veebibrauseriga, ja seal on see kujundus ja nende asjade asetus veidi küll teissugune ja minu mõelest ei näeda ka nii ilus välja, aga minu jaoks on see alati ühe keskkonna puhul ääretult suur pluss,
kui on võimalik teha niimoodi, et ma saan kasutada erinevatel seadmetel. Ja koomiksite tegemine jällegi on õpilaste jaoks selline ääretult tore tegevus, saab kasutada igas aines. Ja nüüd selle koomiksi puhul nüüd samamoodi, et ma saan tegelikult kasutada neid pilte, mis siin on olemas. Ja neid pilte on päris palju, et neid karaktereid on päris palju. Ja näiteks ma olen siia nüüd pannud sellise pildi ühest poisist, siis selle poisi puhul, kui ma ta välja valin, on mul ka niimoodi, et ma saan valida teda erinevates emotsioonides, et ta on rõõmus ja ta on kurb ja nii edasi. Nii et, no, et selline variant ka veel juurde, mis annab mulle võimaluse siis neid asju nagu palju mitmekülgsemalt teha. Ma saan koomiksisse lisada ka pilte, mis on minu enda arvutis. Ma saan ise pildistada neid asju, näiteks taustu, mis on jällegi tore. Ja siis saan lisada, eks ole, kõik need koomiksile vajalikud tekstid ja asjad ja joonistada veel piltidele juurde ka, et kui ma tahan näiteks siin nüüd tahaksin sellele poisile joonistada mingisugused pükstele nööbid või täpid, siis ma saan tegelikult veel asju juurde joonistada, nii et meenutas minu jaoks on olnud kogu aeg selline lemmikkeskkond, see Doondo koomiksite tegemise keskkond, siis täiesti oli minu jaoks võrdväärne sellega. Ja kui ma siis teen mingisuguses oma tahvel arvutis selle asja, siis ma saan ta salvestada pildina ja tasuta versiooni siis miinus oli see, et ma ei saa teda pärast töödelda, et kui ma nagu ta valmis teen, ja salvestan ära pildina, siis ta jääb mul küll sinna rakendusse alles ka, aga ma ei saa sinna pärast midagi juurde teha, nii et seda peab nagu arvestama. Aga kui ma seda juba ette tean, siis ma võin ju neid pilte mitu tükki teha ja siis pärast mõne veebiraamatu kokku panna. Ja siis saan jagada seda ka Facebookis või kusagil meiliga seda panna või siis, no, ütleme, erinevaid asju teha. Ja kõiki neid pilte, mida ma siia lisan, saab suuremaks teha, saab väiksemaks teha, saab ka kärpida. Nii et koolielus on juhend iPadile, täpselt selline, nagu see vahend on iPadis, on ta ka Androidis ja nii nagu ma ütlesin, siis veebilahenduses praegu on veidi teistsugune see välimus ja veebilahenduse juhend koolielus ka puudub, aga ma isegi praegu ei plaani seda teha, sest et ma just üritan ka saada õpetajaid nii kaugele, et nad hakkaksid rohkem kasutama ka igasuguseid nutiseadmeid ja enda seadmeid ja õpilaste seadmeid. Nii et minule soovitavad õpilased iga päev mõnda lahedat äppi. Täna näidati mulle jälle mingit arvutamise äppi. Et miks mitte, et õpetaja võiks ju ka soovitada ja kasutada ja öelda, et aga proovige seda ja vaadake seda. Jõudsimegi täna lõpule, et mul on hea meel, et nii paljud veel meiega jäid ja kannatasid selle meie vaatamata tehnilistele viperustele ära. Nüüd me hakkame siis Markoga niimoodi jälgi ajama, et mis asi see võis olla, mis me selle asja kõik niimoodi ära rikkus. Aga ma loodan, et te saite ikkagi mõne idee ja isegi mul on mõnes mõttes hea meel, et te saite ise kuulata nii kaua Siretit ja tema juhendit, et tegelikult see, mis me siin ju teeme, ongi ju see, mida te saaksite koolielus igapäev teha. Meie võtame lihtsalt selle asja kokku. Aga suur tänu kõigile, kell on 6, muide ilm on veel endiselt ilus, soovita minna ja teha üks värskendav jalutuskäik. Te olete selle täiesti ära teeninud.